Woi. Apaan sih, Bang? Ngaget-ngagetin gua aja. Kemana hari ini kita, Met? Lo nggak tahu kan lo yang nyamper gua tadi. Gua juga kagak tahu mau kemana ini, Met. Udah dah, diem aja dah di sini dah. Bete banget gua nih, Met. Ya sama gua juga. Gua kira lu tadi mau ngajak kemana gitu nyamper gua. Terus lu ngajakin ngejogrok doang di sini. Jalannya, Met. Jalan kemana? Kemana aja, kek? Siapa tahu dapat yang segar-segar. Yaudah yuk. Yaudah yuk. Bang, ngomong-ngomong si Boim kemana ya? Kagak tahu gua. Tadi gua ke rumahnya adanya engkongnya doang. Lagi balapan kali dia sama kebo. Kan baru dikasih motor sama engkongnya dia. Waduh, jadi kepikiran gua. Kepikiran kenapa, Met? Kagak, gua cuma kasihan aja sama kebonya. Udah jalan lah, ngomong mulu. Ya udah yuk. Gue kayak nginjek sesuatu. Apaan ya? Mundur lagi deh. Ih. Dompet ini mah. Dompet siapa ya? Met, Met, sini Met. Apaan, Bang? Gue nemu dompet. Nemu apaan dulu, Bang? Dompet ini, Met. Dompet siapa itu? Kagak tahu gua. Gua buka dulu deh. Jangan. Oh, ngapa? Dibuka di sini ntar dilihat orang sangkain copet kita, Bang. Yaudah, cari tempat adem dah. Udah yuk. Kelihatannya aman sini, Met. Iya, kayaknya aman di sini, Bang. Udah buka, Bang, buka, Bang. Udah buka. Ih, ada duitnya, Met. Gocap. Lumayan untuk beli kopi, Met. Jangan sembarangan lu, Bang, itu dompet orang. Coba lihat ada KTP-nya nggak itu? Iya, ya. Ada nih, Met, KTP-nya nih. Nih. Coba baca itu punya siapa? A, Mama T, E, P, Pen. Samat, Met. Apa sih bacanya, Met? Ya lo, makanya sekolah jangan bolos mulu. Sini gue yang baca. Ahmad Effendi. Fotonya sih dernyeng-dernyeng mah kayak kakeknya Boim ini. Kakeknya Boim. Coba lihat, Met. Coba nih, lihat tuh. Nah, iya ya. Jelek-jeleknya sama kan? Iya. Udah yuk balikin aja yuk. Balikin, Met? Iya. Dia kan pelit, Met. Ntar kita nggak dapat apa-apa lagi kalau balikin. Jangan gitulah, Bang. Punya orang ini. Udah yuk kita balikin aja. Ayo udah yuk ah. Gagal dah gua ngopi ini mah urusannya. Lapar gue, Met. Lu mah punya perut lapar-lapar mulu. Emang lu gak lapar? Ya lapar sih. Udah yuk, gampang yuk. Iya deh yuk. Ngapain kita kesini, Met? Lalu katanya lapar. Lah itu jajanan banyak, pesen aja. Lah ntar bayarnya gimana? Gampang. Ya udah dah. Bu, mesen mie 1 sama es 2, Bu. Iya. Udah, Met. Udah kenyang. Udah kenyang loh? Iya. Ayo, cabut. Lu jalan aja duluan. Lu mana? Udah gampang, lu jalan duluan, ntar gue yang bayar. Ya udah deh. Eh, Met. Hah? Tumben lo baik traktirin gue. Lo punya duit? Lah, gue mah kagak punya duit. Lah, itu tadi lu bayarnya pakai apaan? Lah, gue pakai duit yang di sini. Bujuk deh, Met, lo cari masalah aja. Lo tau kakeknya Boim galak. Ya gimana lagi? Katanya lu lapar, gue nggak punya duit. Ya di sini ada duit ya, ini gue pakai. Ah, bujuk lo, Met, Met. Yaudah sini gue yang megang dah. Ya udah, yuk. Duh, buang. Met, hah? Aku jadi deg-degan ya? Ya terus mau gimana lagi? Kalau nggak dibalikin kita dosa, Bang. Tapi kan duitnya udah kita habisin tadi. Ya juga sih. Udah lah, gampang lah. Met, Met. Ntar lu aja yang ngasih ya. Gimana urusannya, kan nemunya bareng, yang ngasihnya bareng lah. Ya udah deh. Lu keluarin, Bang. Lu aja deh, Ben, yang manggil. Lah, kok gue lagi aja, tinggal panggil doang, panggil. Ya udah deh. Ki, nggak ada kali, Met. Kita pulang aja yuk. Kurang keras lu manggilnya, panggil. Gue takut, Met. Udah panggil. Ki. Siapa sih? Lo, bocah-bocah jelek. Udah bang, baru sampai udah dikatain kan kita. Lucu kayak emang aki-aki dah. Ngapain kemari? Nyari Boim ya? Nggak ada. Kagak, Ki. Kita nemuin dompet. Ganteng-gantengnya sih kayak aki. Buang dikit, Met. Hah, dompet? Iya, Ki. Tuh kan bang, kalau udah tua mah loadingnya lama bang. Iya, Met. Oh iya, dompet gua kemarin hilang. Oh, lo yang nemuin dompet. Ya udah duduk situ dah, gua ambilin kopi. Iya, Ki. Yuk, tumben baik. Iya. Gimana nih, Met, ngomongnya? Lah nggak tahu gue juga bang. Songong amat lo. Gua yang tua aja duduk di bawah, lo duduk di atas. Turun lo. Kalau kuat bang. Iya, Met. Sini. Takut gua bang. Mana dompet gua? Ini, Ki. Ntar dulu ah, gua ngopi dulu. Gua aus. Ujuk bang, nyuguhin kita diminum sendiri. Oh, iya. Gimana ceritanya sih? Lu mau bekasnya bang? Kagak ah, takut giginya nempel di situ, Met. Sama gua juga. Lu mau? Kagak, Ki. Makasih, Ki. Kagak, Ki. Makasih. Perasaan kemarin waktu hilang duitnya ada. Duitnya kemana nih? Duh, Met, udah ditanyain lagi, Met. Oh, iya ya, bingung gue jawabnya bang. Gimana nih? Kabur lah. Ya pakai kabur lagi semua. Lah kok kabur sih? Nah, lu jangan kabur ya. Iya, Ki, kagak, Ki. Nah, untung masih ada nih. Ujuk, banyak cerita sih.